אבער כי בשמחה תצאו. וואס גייט פאר אין די זומער חדשים אין קעמפ שמחה? 24 hours around the clock, אלע וואלונטירן ווי א מומחים. ההרים והגבעות, מ'שלאפט נישט קיינמאל, מ'איז אויף around the clock אלע שעות. נאך א שמייכעלע, נאך א גוט ווארט, נאך support פאר די נשמה'לעך געבן. זייט שטאלץ אז עטס האט געקענט א חי life volunteer זיין, דאס די לעבן. אוי ההרים והגבעות, ארויסברענגען הכרת הטוב, אשרי מי שבא לכאן. ארי יוסל שפילמאן, ארין יוסל שפילמאן. אוי דיין לעכטיגע צורה וואס שיינט מיט א שיין. איי איי איי, ארין יוסל, דו ביסט ממש א חידוש. אוי אויף די גאנצע וועלט. מלמד אהרן שלא שינה. אוי דיין הייליגע פעולות. דו געבסט איר אזויפיל energy פאר גאנץ אחים ביחד, פאר אונזער געצעלט. אהרן יוסף, דו ביסט א one and only, מיר שטאלצירן מיט דיר. איי איי איי, מ'טוט אנפירן די משניות program, די הייליגע משניות. דיין הבנה, דיין פארשטאנד צו א patient, אוי דו נעמסט אזא שטארקע אחריות. דער אייבערשטער זאל דיר באצאלן אהבה ואחווה ושלום ורעות. אייביג זאל שטענדיג זיין גוטע vibes, וואס איז נייעס?